Onma ari pawaluhon dihita dung hehe Kristus yan namate. Di goarido minggu taon wasi modo geniti. Songon poso-poso nai baru tubuh. Atong hita akan naong tinobus ni Tuhatta. Roma hita tu adopanna songon poso-poso nai baru tubuh. Na sai uasan di susu natama. Na sai uasan di hata ni dewata marsobba huhutukki makalason denggan ni basana nang makamonakon hita marhite hahehonna madok Tuhaku jala dewataku mauas do tondiku ro tu adopanmu. Jadi didok Yesus matu ibana ala diidaho ahu ubahen nagawi porseaho martua ma akana porsea atikpe so diida. Tuhaku jala debataku porsea dohami nangpe so wida hami. Atong beta mahita marsobba lahoma muji dohot pasangapon Tuhatta. Roma hita akan nama uas di asini rohani debata maredde ma hita. Mar hite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni toddi perbadia na tumapa langit dohot tanoon. Amen. Hisapan mahamu songon poso-poso nai baru tubui disusu na denggan naso mangasi asalam gaddahamu marhite siani molo tungnunga didai hamu basar ni Tuhani. Puji hamuma debata hagogotai olopok kamuma debata ni si Jakob. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata suruh matot di perbadia tu rohanami asa tarapul situ tu rohanami merhite-hite haheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus jala asalam gadda ha porsion nami merhite-hite pakirimon nama ngolu asa toktong hu ingot hami nah hehe do hami musesian namate songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami naung hehe sian namatei. Amin. Maredde ma hita.
Tangi hokamuma patik ni debata natar surat di patik paupaton dohon lapatanna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dina onom ari maulahamu nasa si ulon. Alai anggo ari papituhoni. Ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi homangula anggo ni nasa dari manang anak mupe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahan rodi isi ni huta ni halak pena mangebati hutam ai dina onom ari do ditoppa debata langit do tano do laut do nasa isina dungi maradian do ibana di ari papituhoni di bahini do ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai dia do lapatan i oddo ikon dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang tois rohatta diajar nasian hata ni debata ikon badia do hata ni debata di rohatta jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon ido sahatna rap mangidogogo mahita law mangulahon patik nai ale Tuhan debata sai pargogoy mahami mangulahon na hobarto patik ni amen. Maredema hita Ale Tuhan debata amanami jala para siroha debata napa tubuhon hami padua halihon tupakirimon namangun marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate songon poso-poso nawasan di susunatama rodo hami tu adopanmu mangido asini roham dot hasesaan ni dosanami Tuhaku jala debataku asima roham dihami di luas sodo nuaing hasusaan masa tuhami alani sori mago COVID-19 jala nahol soado hami ala hurang denggan jala hurang godang parbue nina huula hami martimbakon naselaom songon poso-poso nawasan di susuna tama marpungu hami nuaing tujolom ku unduk ko kami ro tutoru ni tanganmu nagogoi saya pasu-pasu masih panganon na otiki asa gabe si parbogo tu daging nami saya lehon dihami hanguluan siganu pari jala palua mahami sian hagogotan aka nahurangani Tuhaku jala debataku asima roham dihami di luas hodo nuaing hasusaan masa tuhami alani sori mago COVID-19 jala nahol soado hami marningot aka dongan nami nahurangan na pogos na sodapotan mangan panakar-nakar na sopot somarama somarina na mabalu rodi sude aka nagale di si panganon dohot di si inumon songon poso-poso na uasa ni susuna tamamar pungu hami nuaing tujolom ku unduk ko kami ro tutoru ni tanganmu nagogoi saya pasu-pasu manasida nang hami asa masih urupan di aka nahurangan Tuhaku jala debataku asima roham dihami
Di loasodo nuaing hasusan masa tuhami ala nisori mago COVID-19 sia. Jalan nahol soa dohami marningot aka dongan nami na marsahid dohot aka na aguan hosa. Partinaunan ni aka para medis panggom-gomi nami nang huriam na soboi marminggu dope di gereja prodi aka na posom di dia pemangula. Songon poso-poso na wasan di susunatama marpungu hami nuaing tujolom. Hu unduk kami rodu toru ni tanganmu na gogoi. Urupi ma panggom-gomi nami, urupi ma masyarakat, urupi ma huriam di Indonesia nang di Portibion. Asa marsada ni roha masih urupan dohot masih toguan laho manggotapi sori mago COVID-19 siaon. Ale Tuhan nami jala debata nami, sai pasada mahami jala sesama dosa nami. Ale Tuhan debata aman nami parasi rohana sumuru. Na pungudo hami di jolom martangiang tuho. Dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asli roham na godangido. Se asimar roham mida sadok bangso nami, se sama dosa nami saluhutna, se sungguli marrohan nami, asa mubar roha dot pangalon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangoluhami. Amen. Baga-baga ni debata satokido hutadi koko alai papungupungoku maho muse marhite-hite aka asi ni roha godang tagan di parpiar ni muruku hutabunihon bohiku satokin maradopokko alai marhite-hite denggan basa saleleng-lelengna asiakuho ninna Jahoba si paluaho. Hasangapon ma di debatana di kijang. Amin. Maredema kita. Tajahama epistel di minggu tasadarion imanatar surat di sada Petrus bidu 2 ayat sada 1 ayat 5 atong bolok kamuma nasa hajahaton dohot nasa akal dohot pangiburuon nang panihayon songon poso-poso na ibaru tubuh uasan mahamudi susunatama naso marlao asalam magodang kamu horhonon ini bahen haluaon molo tungnaon didai hamu habasaron ni Tuhan.
Ainunga di dapotok kamu ibana, na songon batu na mangulu, na binolokon ni jolma, alay na pinilit jalan na arga iya di debata. Sayolo manang hamu paulion, songon akabatu na mangulu, gabe bagas partodion, jala hamalimon na badia, laho mabuan akapelian partodion, halomoan ni rohani debata, marhite-hite Yesus Kristus. Ima sahatna, martua maakan atau mangihon hata ni debata, jala naupiopsa. Amin. Maredema kita. Taha tindakon ma hapursiaw tay songon nahina tindakon ni dongata sa hapursiaw ni saddok portibion rap mahita maddok. Au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan na tumapalangit dohotan. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima natinihuhon ni si Maria na gabi-gabian siyantok di parbadia adorang sohabuhan. Ido tuhata na tumaw na bernit di panguhuman ni silatus na matetarpajal do ibana di hawin at sila na tuat tubano turudong di tanong na mula mangulu di ari patutuhon na manay kusurgo lahut tultus yamun ni debata Jahoba amanay pargogo na sohatudusani di sima ibana pai mamulak sogot tanoon manguhumi halan na mangulu dohon na mate. Au porsia ditot di parbadia jeladong sa dahuria na badia kuria hato panilak Kristen akan na badia dohot di hasesani dosa dohot di hatai na maddok mula mangulu sogot daging ni halak na mate dohot di ahuluan na sora suda. Amin.
Tajakon ma hata ni debata maret de mahita. Dame na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita sudina. Barita nauli di Minggutta Sadarion di Minggu Kuasimodo geniti tersurat di Psalmen 42 ayat sada sahat rodi ayat onom nama dok songonon. Ede sipodaon sian akka anak ni sikora songon pakkalunguton ni ursa di akka guluan songonido pakkalunguton ni todikku tuho ali debata mauas do todikku di debata na mangului adiga petol hasau asa huida bohi di debata sai ilu-iluku do si panganokku ariat do borngin ai manipat ari do dipadok tuau di dia do debatam molo sapala marningot audisi jadi use mahuhilala rohakku di bagasan naudurihia nau na jolo rap do akka natorop manopok bagas ni debata huhut marsuara ulupolop do puji-pujian rap do akka nalao marari raya buasa sai tuki ho ali todikku jala buasa sai rusak ko di bagasan au haposi ma debata ai sai na pujiok kudo peibana hatuau ni buhikku jala debataku olat ni ido sahatna tuamu akka dongan nahina kulongan akka dongan saha persiaun di bagasan goaran ni Tuhata Yesus Kristus nang monang maradupok kamatiani pinasahat saula nari tabi tuhita horas selamat Paskah nunga tarsihol rarohata nuay ngate akka dongan naing pajupang dohot akka dongat saha persiaon di parmingguan di bagas joro adorak so parningotan panaonon ni Tuhata Yesus saha tu hamamate dohot hakiyon nai nunga sai marminggu dohot marpesta kita di bagas jabut tabi hinorhon ni corona virus disease 19 namasa di sabdok pertibion waeng ope sotaboto dope adigam ma gumanggam muse namasaon ay amulak kita boy marminggu di bagas gereja alanunga tong masay sihol rohata asa bui hita rapdo akadonga sa persiaon di bagas gereja songon na Somali na di hari minggui adong do dongan marsarito tiki belanja nasida di pasar perluasan rosa da ina per 33 madok songonon pato eda neng marminggu dope au ninna
alai ro dongan na pertiga-tiga na asing madok hami anope botari marminggu di Jabu baru pe ro sadar inata na parjulo na king madokon bah tutu di Jabu dope patupa parminggu kape ninna ima patuduhon sihol ni rohani akadongan naeng marminggu nuengon di bagas gereja ra songonima pakilalat tabi nueng tutu serong do nama dok deba denggat do nama minggu na di Jabu ibah ay rapi badoh akka ianak peniba di si ninna alai akwat tado ola 20 hali do tabu songoni salpui nunga songon na tado nakibbe masihol marminggu rap do akka do nga sa persyaon di tonga-tonga ni bagas joroing songon na masa tu parpesal menon sa itu matangis jala use rohana molo diingot ibana hati harap doh akka dongan nasa uduran tu bagas joroi pola di dok ibana nauduri au najolo rap doh akka natorop manopo bagas ni debata marsuara ulup-ulup do puji-pujian rap doho akka nalaho marari raya akka amang inang molo tapamanat sudi padohan na diturku jami taon hira naso adong na asing di hasiholi doho dilului ibana be tapamana madinggan hido ibana songon pakkalunguton ni ursa di akka guluan ala naung sai mohop roha di bagasan dirina dohot rohana alana ursa di adaran nabidang suada hau sipata perlinggumanna dungi otik do ibuluna maribakon biru-biru rupani jadi di dia ma guluan naboi pala bokot daging nang rohana sai ido di halunguton songonima na nihilala ni parpesalmeni sialaniaha dangapala nal-nal memang didok di bagasat jamita sadarion alai buido dapot hita ado karwa akka padohad dina humaliang ibana na saya memusuhi ibana didok di dia do debatang saya hira na mangasangi saya hira na mangalesengi adong nama beban naborat na mga bati na sidar subui ro tu bagas joro dungi saya dilesengi ma hira na somarnosan hira na somangula hirana somargogo be Tuhan na tinada dohot na pinuji na sida saliling nai nyanda po rohata doe ai ditiki bona ni habubuang ni hala Israel tu Babel sai songonido pakilala nasida di pabahenan ni akka nama-naban nasida sialanido mauas toddina di Jakoba dang mauas di arta portibion dang mauas alani akka hajagarot doho asangapod di portibion alai rap doho akka donganna laho memuji Tuhanido ido na sai di hasiholi ibana songonido nanidok ni epistel do gor ni minggutta sadarion kuasi modogeniti songon poso-poso nai baru tubuh poso-poso na mauas disusu na tama na dapok sakolan sian na toras na ido haposanna ai sianido na tama gabe hangu dua bona di ibana suak songonima hawason nidok ni parpesal menon holan tu debatado rohana pakirimonna dohot
hanguluanna. Laos ido nuaing papos rohani sude huria na adong di portibion. Lumubi mahita na mabigi jamita sadarion. Alana akka amang inang dipaingot do tuhita di tonga-tonga ni na masa sorimago manang pandemi virus corona disi 19 non dang natalu tuhatay manang namertabuni gabe do honon ni halak ma di dia do debata munai nang pesuboy hita tu gereja kurang bebas nuaing turuar ni jabu kurang bebas lau pajupang do akadongan sapertukoan ikon sai tutupan satonga buhion do masker sape maul diba tadau do ngajolma dungi musai ikko sai mabuabuan hand sanitizer dohot sai manuci tangan ganu tokin manguras sude inganan isarani jabu kator inganan nasomal parpumua do dalam nasomal di bolus toro zolma dungi makatai pe ikon adong do parholangan mulota adupi pay nuaing akka amanginang dang madok natalu tuhatay dang naung gabe monang si koronay manang sibolis na paheba-hebahon akka efek ni coronavirus disi 19 non tutu gabe gudang do hitao di doni biar siala barita na maragam na laos pa biar-biar alay tayong ma hamu akka dongan mongolu do tuhatta dang holam mangolu alay nunga ditaluhon ibana huwaso ni sibolisi dosa dohot amatean na manuktongi ido nagabe pakirimon ni rohatta makka monakko parukilon na taadupi nuaing unak say marsak unang say marungutunguti unang akapadoha padilian nian tutudo lam humurang parhepengot tanuengon alay unang magabe mamorso akka basa-basa ni Tuhani tutudo hira naso margugo do petaida nang pamaret talaho pasohoton pandemi virus corona alay dang gabe lea atta nasida balik sa tangyak konotod do asa di pargugoy Tuhani nasida unang gabe pangoto-otoy molo humurang pesi panganon nuengon alay pangido bisuk asa buey mangula nadenggan pos ni roha si songonido hinatahon ni jamitaon siap pesal menuaing buasa say tukiho alito dikku jala buasa say rusak ko di bagasan au hapo si ma debata ay say na pujok kudope ibana unang say tukiho nuaing inang amang di namasa nuaingon alay manatap mako tu Jehovah Tuhan na tatadai padirga roham doho pamatangmu adong do jala mangulu do Tuhan na hina porsea ami ima Jesus Kristus naukehe sian namatei hapo si ibana unang tu akka huaso na asik kolao unang pola manguras tao manang manguras pakai anggir do sanggul marata manang sisakil hape manguras roha napatugu so diula asa marhitei marpos ni roha tu Tuhani roha do narumikot urason asa marsitutu marhaposan tu Tuhani tutu dang say pitor hatop bisal puot tuhatay akka namasay siyat tonga-tonga ni ngulutta sipata songon naliling alay disi ingototta asa naeng lam hibul depos ni rohatta tu ibana niya serong dudiba na madok wah saliling na hatsiton
Buasa pasobon ni Tuhani au di bagasan hamaolonon. Buasa so dapotan ulaon nako dopiau. Buasa luason ni Tuhatai COVID-19 non. Manusai sa dokter tibion. Buasa gudangan naik buasa na tubuh siap kita. Alai hamu kadongan molo di loas Tuhatai lumeling akan nama sai dada naso mangulu manang na mertabuni ibana dang alai di pasobu bedo asa taida hibulna dohot na pahibulkon rohat tabi marpos ni roha holan tu ibana ujian doi amang inang papos rohat tu ibana jala kesempatan doi asalam gumudang marsaur do hata ni Tuhani ai mulu gumudang siat jabu kita mangula da adong ma pertikian majahai hata ni Tuhani batuduhon sihol ni rohatta napolin songo padok ni goar ni minggutta kuasi modogeniti naeng songoni do kita lam masihol lam marhaposan holan sian Kristus Tuhani jala taingok ma akadongan halak na marsitutu makasih holi do marpos ni roha di Tuhatai sai na alusan na do kita sudina diakat tiki halehetanna atong lam tapatuduh ma siol ni rohatta tu Kristus Yesus Tuhatai amen martangi yang mahita mauliate madiko ali de bata amanami naung paingotok kami asa marhaposan kholat tuho kami lumobima din naung takas huboto kami dihakeheon ni anakmu Yesus Kristus na mangulu do ibana makamonakok kami na porsea di ibana sian kamatiani los ima papos rohanami nuaeng dinamasa di tonga-tonga ni bangso do pertibiot tahe pandemi virus corona nama pakoron matse gudang tu ekonomi tu pardongano pe alai lumubi masihol ni roha marsaur di tongani uriami papos rohanami pergugui kami di bagasan todim leok kasabarod di kami saluhuna mauliate madiho ali Tuhan nami di bagasan anakmu Yesus Kristus naung makamonakok kami amin. Mauliate ma di Tuhatta jalata jakkom mahatana dilas di rohatta tapasahat mapiliatta laos marede mahita Alas
Napasahat ma pilihat tatu debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan. Do nasa uli basa na mauli utus. Upasahat kami masian na nilehom mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di julong. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulok karajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam mutadahami godang ni silehon-lehom mitu kami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap mahita mangidohon di tangiang alia manami. Alia manami na di Banua Gijang. Say pinabadia magwar. Say Roma harajon. Say saut malomoni roham di Banatongon songan na di Banua Gijang. Leon matuhan sa daryokan muduan siapari. Sesa madusa nami. Sama panisa nami di dosa ni dongan na mardosa tu kami. Unak kami tugiyo tu pamjunan. Padua mahami siang pangago. Ay hodo na punah harajaon. Do aguguon. Rodi hasangapon sa lilin-lilinan. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim.